Yo teparo sepeda yo payu kabeh tukang sablon, tukang fotokopi, tukang lampu, koyake tukang terop. Wes bapak-bapak, ibu-ibu, mohon dengan sangat hormat, son horeg bukan son yang uraan. Son horeg Tulungagung mempunyai suatu mitra dalam komunitas yang sopan dan santun. Itu saya sampaikan di Gor Lembupeteng, spektakuler dalam acara di Kampanye Akbar nomor 2. Jadi saya mewakili teman-teman yang saya sangat hormati. Saya tidak bisa mengatakan apa-apa, mohon maaf, seolah-olah saya ingin nangis. Teman-teman, tanpa saya bayar oke kok tak opahi kaya ngene. Padahal son horeg modal ini miliaran. Karena 02 loh, kita ingin sukses di Tulungagung. Perizinan dipermudah, acara kita diberi payung hukum, yang mana apabila Pak Santoso Bupati Tulungagung menjadi, saya mohon dengan hormat dan santun, Tulungagung diberikan komunitas son horeg. Setuju. Jadi saya mengucapkan banyak terima kasih. Semoga apa yang saya sampaikan bisa menjadi aspirasi bagi kita semua. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih untuk teman-teman dari komunitas son horeg yang ada di Kabupaten Tulungagung. Sekali lagi, son horeg merupakan bagian kita semua. Oleh sebab itu, tidak perlu khawatir. Ketika beberapa waktu yang lalu sudah saya sampaikan ke Mas Sodro dan kawan-kawan, ketika penjenengan memilih saya menjadi bupati, setiap 1 bulan sekali, bahwa teman-teman son horeg yang ada di Kabupaten Tulungagung akan kita beri kesempatan untuk memamerkan potensi wisata yang dimiliki Kabupaten Tulungagung. Sekali lagi saya sampaikan terima kasih untuk Mas Sodro, Rawin dan semuanya yang tidak bisa saya sebut satu persatu. Mudah-mudahan komunitas son horeg semakin dicintai masyarakat Kabupaten Tulungagung, semakin berkembang dan dapat mengambil manfaat bagi perkembangan kemajuan Kabupaten Tulungagung yang kita cintai ini. Sekali lagi terima kasih. Mohon maaf barangkali tidak bisa memberikan sesuatu yang lebih kepada teman-teman. Mudah-mudahan kerjasama dukungan dari penjenengan semua kepada paslon nomor 2, insya Allah pilihan yang sangat tepat sekali untuk membangun Tulungagung 5 tahun ke depan. Sekali lagi terima kasih dan terima kasih. Terima kasih. Melanjutkan dari Bapak Bupati, rasanya intinya pasangan nomor 2 nanti kalau terpilih menjadi bupati dan wakil bupati, semua yang ada di Tulungagung akan kami fasilitasi semuanya. Tidak usah ragu, tidak usah bingung, semuanya kita fasilitasi. Yang penting semua itu memang benar-benar bisa diterima oleh masyarakat Tulungagung. Kami siap menerima apa saja, semua adalah warga Tulungagung dan semua harus kita tampung, semua harus kita fasilitasi. Mungkin itu yang dapat saya sampaikan. Terima kasih. Gamer langsung teman-teman on.
Gol.
Oke, ayo. Hari ini Dora akan berkolaborasi dengan DL Brand. Gitu ya. Langsung dimulai persembahan di kampanye Akbar Sastra yang bersama di Gor Lembupeteng Tulungagung, yang hari ini untuk kita semuanya, khususnya simpatisan dan juga para pendukung dari Sasa Bupati Tulungagung nomor loro bro. Kita merapat lagi ke panggung semuanya, ayo. Kami juga mengucapkan terima kasih banyak untuk seluruh partai koalisi dan Sasa. Di sini ada Partai Demokrat, ada P3, ada PBB, dan juga Partai Buruh, serta seluruh lapisan masyarakat Matur nuwun. Terima kasih, kompak selalu kita tunjukkan kebersamaan kita. Ayo semuanya merapat ke panggung lagi bersama. Bersama I DJ Kali Horegnya.